Tuğanlar assalamu alaikum. Doni KG kanalımızın görüşleri, mal çarba görürmanları salamatsızlarбы. Bugün 7 Mart 2026 yıl. Чүй облысы Соқулық мал базары саған ойлар тартып көрсөтөбүз. Сиздер каналды колдоп, бирден лайк басып кирип туруңуздар. Мынакей биз 30 миңден ашып калдык. Doni KG каналы. Анда эмесе кеттик, чоо көрөбүз. Эке кунажың канча экен? Торпак. 75. 75 ургач экен, сонун экен бирок. Сатасыз да? Ма уйлар кимдики экен? Ээси барбы? Ээси жок окшойт. Кана, анда эмесе. Ма уй кимдики экен бул? Өткөтөң байке, ушул уйдун ээсине барайынчы жанына. Кандайсыздар байке? Канча экен уй? 155. 155. Саанбы? Саан боз. Саан боз. Канчанчысын тууган бул уй? Экинчиси туйт. Экинчиси ичинде. Канча литр сүтү бар эми? 8-9. 8-9, 10га чейин берет. Төртөөнөн тең чыгабы? 150 миң дейт. Боз саан. Боз саан экен. Текшерип атат. Онлайн сатасыздарбы? Жок. Мындай базардан, Аха, болду. Базардан сатат экен. Мо уйлар кимдики болду экен? Ээси жокку бүгүн? Уйлар канчадан уйлар? Билбейсиз, Ээси бардын тартып. Кана ээси? О, мо музону кана машалла көз тийбесин. Мына уйбу? Ошол. Музосу барбы жокпу? Боз о жел салды. Желин салып турган боз экен мына. Канчанчысын туйт буйрса? Үчүнчүсүн туйт экен мына. Желин салып коюптур мына. Баасычы? Боз 210. 210 миң. Канча баш бар уй? Мына саан. Бул саан бар экен. Бул 210 миң сом. Боз канча ай боз дедиңиз? 10 күндө буйрса туйт. Төртөөнөн тең чыгап иштейби? Иштейт экен, Анан бул, Бул музосу мененби? Канча бул? Бозун ол. Мына музос эркек бургач, эркек экен, Канчанчысын тууган ошондо? Көкө Бирдей эле. Үчүнчүсү экен. Мунуңуз канча сурап атасыз? Баасын? 200. 200 миң сом. Номер калтырабызбы онлайн? Айтып коюңуз. 995. 0995 135. 135 777. 777. Бул канча литр берет? Канча берет? 14 литр. 14 литр суткасына берет экен, Муну музону айттың эми. Музону караңыздар туугандар, машалла. Бул искусственный болгон го, Канча айлык? 2,5 ай дейт. Эркек, Баасычы? Басы болор 100 миң. 100 миң дейт. Азыркы номерге кайрылса болобу? Азыркы номерге кайрылса болобу? Азыркы номерге кайрылыңыздар. Анда эмесе кетсиздер. Мына бир туугандар жанагы уйлардын ээси бул жерде экен. Ассаламу алейкум. Бул уй кандай? Боозбу, саанбы? Боз Алтай боз. Азыр 9 литр берет, 9 литр сүтү бар. Төртөөнөн тең чыгат. Рабочий. Канчанчысын туйт? 4-чү туйт экен мына. Ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр, номерин алып берейин. Андан кийин бул чоң. Азыр 17-18 литр сүтү бар. Өтө бийик экен, бою канча чыгат? Бою 1,45 дейт. Мына. Мунун баасычы? 180 миң дейт. Доставка уюштуруп бересиңби? Доставка уюштуруп берет экен. Мындай болгон. 180 миң дейт. Номер кана? Кана деп коем, кайсы номер? 990. 0990 Дагы 990. дагы 990 117. 117. Дагы кайсы уй бар? Могу. Ана жүрчү жанынан барып көрсөтөлү. Могу? Бул саанбы? 17 литр сүтү бар экен мынакей. Мунун канчанчы тууган? 4 тууган уй. Баасычы? 170 миң дейт мынакей. Күнгө чагылышат, күн чыкты буйруса. Номерлерге кайрылыңыздар. Доставка боюнча уюштуруп берет экен мына. 3 баш экен. Ушул жерде да 2 уй бар экен. Сурап көрөлү. Соода болуп атат окшойт. Кана, берчи дейт. Кайсы соода болуп атат байке? 140 музосу мененби? Сиз канча бер деп атасыз? 45, 5 миң. Соодаңарды берсин. Ондай болгон. Берип көрүңүз. Кош, музосу ургачыбы? Ургачы музосу. 145. 140, биринчи туут. Соода болуп атты мына туугандар, көрүңүздөр. 140 берип аттыр да, аларман мынакей. Тоюн деп калдыр, Ассаламу алейкум. Биринчи туутпу? Биринчи туут экен мына көрүнүп турат. Баасычы? 170 миң дейт. Мына кунажын экен да. Канчага чейин соода болду? 150. 150ге бербедиң.
Qanchaga berasan? 160 nomer aytasizmi? Yo'q. Nima uchun muzol uy? 155. Bu 155. Bunda birinchi tut ekan, a? Birinchi tut. Bu yoshlarni sotadi ekansiz-da. Yaxshi. Mana shunday. Qancha uy? 190. Alarmanchi? 150. 155 mi? Ha, yaxshi, mana 155. Qo'lda tartib qo'yaman, mana aka. 155 beryapti, 190 ming so'rayaptir. Mana da uy yaxshi uy bor ekan. Uy qancha ekan bu aka? 150. Bo'z bu? Bo'z ekan. Nomer aytamizmi? Aytib qo'yamiz. 0700 95 94 04. Qanchanchisini to'ydi bu? Ha, 44. Qanchanchisini to'ydi? 4-chisini to'ydi. Bo'z qancha ay? Ha? 7 ay bo'z ekan. Ha, mana 140 mingga sotildi. Yo'q, sizni tartmam, uyni tartaman. 140 dedingizmi? 140 ga. Ha, sotildi mana aka. Buyursin. Aqchalar sanalib oldi. Biz kichkina yetishmay qoldik, biroq 140 ga sotildi. Assalomu alaykum. Qancha ekan uy? Muzosi menen? 140 ming so'radi. 140 ming. Muzosi urg'achi erkakmi? Urg'achi. Urg'achi. Birinchi tug'di ekan. Mana aka. 4 oydan teng chiqadi. Yo'q. 4 oydan teng chiqadi, 10 litr beradi ekan. 10 litr beradi ekan. O muzosi bunday paroda ekan. O, yaxshi buqa ekan. Yaxshi buqadan qochgan ekan. Onlayn sotasizmi, onlayn? Onlayn. Qancha vash bor? Birovlarmi? Hozir sotish kerak. Ha, hozir shu yerdan ma'qul endi. Hozir shu yerdan sotiladi deydi. Bu yoqda bir uy bor ekan. Ko'raychi. Aka, assalomu alaykum. Qancha ekan uy? Qancha? 160 deydi menda uy. Bo'smi, sağmı? 50. Bo's deydi. 160 deydi. 60 deydi. 153 ga deb savdo qilganday bo'lyapti, do'stlar. Mana eskichidan da ko'rsataylik-chi, nelar bor ekan. Gün sonum bo'lib chiqib qoldi tug'anda mana. Ma uy kimniki ekan? Bilmaysiz. Yaxshi uy bor ekan, biroq kelinlar. Tug'anda nima yoqdachi? O torpoqlar ekan. Mana uy. Esi ko'rinmaydi. Mana aka. Ha, mana shu lavestin ostida yaxshi uylar bor ekan tug'anda. Muzolar menanmi? Muzolar men. O'ta cho'ng ekan, mashallah, ko'z bersin. Qancha bosh bor bugun? Buyursa. 2 bosh. 2 bosh. Mo'dag'i bu. Qaysi biridan boshlaylik? Shundan boshlayib beraylikchi. Buni qarangizlar, jelindi tug'anlar. Urtlaring ko'ringizlar. Savis. Muzosi menanmi? O, shu muzoz. Urg'achi bu. Urg'achi muzosi. Qanchanchini tug'an bu aka? 3-chi muzosi. Qancha litr suti bor? 27 litr suti bor ekan, sutkasidan mana aka. 4 oydan teng chiqadi? Bahasichi bir yaqinroq aytingchi bahasin. 300 ga beraman. 300 ga beradi ekan mana muzosi menen. Shunda cho'ng uylardan olam deganda sandan sapatqa deganlarga ko'ringizlar. Andan keyin bu ne? Angus bu? Muzosi erkak urg'achi bu. Urg'achi. 3 kunlik ekan. Mana tug'anda mana aka kindiklarni ko'ringizlar. Mana shunda angus ekan mana. Bunda chiloqqa qarabasdan ko'rsatib beraylik sizlarga uchun. Qancha litr suti bor bu angus? Hozir 13-14 ga chiqdi. Beradi? 13-14 litr suti bor ekan tug'an. Ikkinchi tut. Yosh ekanda. Bunimiz qancha bas? Bu da 300. Bu da 300 ming ekan. Qana nomer aytib qo'yingiz endi. 0709 96 96 2159. Dastavkalarni uyushtirib berasiz. Buyursa uyushtirib beradi aka. Chalingizlar. Mana aka 4 o'rindan chiqadi, araliq standart muzosi cho'ng bo'lib qolgan. Mana angustdagi bor ekan. Chalib bayka bilan suylashingizdir. Andan keyin ushul yerda bir uy bor ekan mana. Bo'z o'xshaydi, bo'zmi? Tamam. Aprelning 20'sida to'ydi ekan. Qanchanchini to'ydi buyursa? 3-chi qursag'inda ekan. Shvitsmi ne? Shvits içinde de Shvits ekan. İçinde de Shvits qo'yilgan ekan. Shvits uyi. Bahasichi? Bahasi 330 ming deb so'rayapti aka. Birovlar. Nomer qoldirib qo'y. 0703 34 69 10. Dastavkalarni uyushtirib beradi. Shunday bo'lgan uy. Jo'n ekan. Qarangizlar, har joqqa o'tib olib turdi. Hozir o'tkunga harakat qilamiz har joqni. Buna ushul yerdagi muzoli uy bor ekan. Aka. Reisdan so'raylik. Muzosi erkakmi? Muzosi erkak Shvits. Muzosi erkak Shvits deydi aka. Qanchanchini tug'an? 4-chi varasi. 4-chi muzosi ekan.
Son düşüp tura göstü beze. Erkek muzosu menen mına uy. Özü şivi salato. Şivit alato boylu eken. Boy kança çıkar? 1.40'tan öde boyu. 1.40'dan öydü eken mına. Sütüçü. Süt hazır 22-23 litre sütü var. Tutkasına 22-23 litre. Sağıp görse şu dört önünden çal. O çoçup gitti mına. Gelinlerim ha. Oo boldu. Sütü koyuyor gene. Ya. Koyuyor sütünü. Görünüp turat. Nake boldu. Kança sırap atasın? Köp sağ degende. 170 mi? 270 ming so'm. Manaki. Muzosu erkek. Eğer uyga uygulan degenleri olsa boynumuzda tuğanlar. Aha. Nomerni kaldırıp koy. 505 0505 27 27 0590. 0590 dastavkalarını uyuşturup beresiň ha. Buyursa mına çalıp şul jigit menen süйлөшүp bir ele başpı? Bileli var. Bir ele baş eкен навестин астында турат çalыңыздар. Мына ушундай достор колдон келишинче тартып көрсөттүк. Ар дайым көргөзүп беребиз. Буйруса эмки жумага чейин сак саламатта туруңуздар. Уйларыңыздар оорубасын. Ар бир үйдө ушундай чоң уйлардан байланып турсун. Байке, канча экен уйдун баасы? 200 миң дейт мына. Уй, жакшы экен. Бооспу? Кысыр экен. 200 миң дейт. Соода болду? Канча? 185 миңге соода болуптур мына. Мына ушундай туугандар. Музолу уй канча экен? 195 дейт мына. Бул жагы ала-була жана иттерге окшош экен да, бул не порода? Кыргыз, Онлайн сатасызбы байке? Ке базарданбы? Базардан. Макул. Далматинец экен да, бул далматинец. Кана? Бул жаңы туудубу? Жаңы тууп. Кана сүтү канча экен? 15 литр sütü var eкен. Muzası urgaçı erkek mi? Muzası erkek. Kança сурап атасыңар? 507. Yok, nomer айтыңыз, nomer. Telefon. Номер 507. 0507 Hazır. Bağısıçı, bağısı. Burası 170. 170 ming so'm. Жаңы туuptu. Доставка кыласың ha? 508. 0508 Ayta ver. 29 37 eken. Çalыңızдар. 508 minin. Alam degenler bolsa, muzosu urgaçı. Erkek. Erkek eken mına. Şimdi arzan uylardan alam degenler bolsa, çalıp baylanışıp eesi menen görüңүздөр. Mına tuğandары şuntu videonu jintayın desem ele şuntu uylar çıkıp alatat. Meniki tart, meniki. Bul uy kanday? Sağın bu? Sağın boz. Bir ma? 7 aydan öttü. Boğuztu 7 aydan ötüptür. Kançançısına boğuz? 4-ünsün tuydu. Bağısıçı? Bası 155. 155 ming so'm. Nomer kaldırıp koyuңuz. 701 022 360. Kança litre beret? Tuğanda misалы. Tuğanda 20-21. 20-21 litre süt beret eken, he? Hazır 6 litre bayında. 6 litre. Bayında parattır 6 litre. Bir mal berip attır. Makul. Aha. Çalıp aylanışıp görüңүздөр mынакей. Rıykan bağı deyt, he? Andan keyin bul. Angus 3. tut. Muzosu menen be? Muzosu men. Angus deyt. 165 ming. Muzosu? Muzosu Urgaçı. urgaçı. Şivitten kaçkan. He? Özü Angus. Angus. 3. tut. 3. tut. 165 deyiz mi? 165 ming. 165 bin İçine eken. tork var. Keçine joluna düşüp beresiň, he? Muzosu da bu. Ha, bu muzosu da bodur deyt mına. Karаңыздар, Angus uy deyt. Kana nomer telefon aytыңыз. 0709 mına. 94 94 91 91 mına muzosunun aldından görseteyin dep geldim mına. Görüңүздөр. Uşul bu? Başka jok. Makul, iyigilik anda. Mına, şu menen videonu jintayбыз dostlar.